Sko, þetta hljóðfæri sem hefur þá sérstöðu að það handhægt en virkar sem eins og hljómsveit. Þú ert með melodíu sem hljómborðsmegin og svo bassamegin og þá ertu með rytma og bassa. Þannig að þú getur verið með eiginlega hljómsveit bara með einu hljóðfæri og getur farið með hvað sem er. Þetta kannski merkilega. Auk þess að belgurinn, hann gefur harmonikunum svo mikla tilfinningu og túlkun og túlkar allt með belgnum og þar kemur svona tilfinningi fram, ég segi. Áfram með smjörið. Harmoníka reyndar svona fleiri en einni gerð, þannig að það eru til harmoníkur sem henta mjög vel bara fyrir konsertmúsík. Það er þetta að spila bara háklassíska músík eins og Bach og eitthvað slíkt sko, og svo er þetta að spila dansmúsík og bara hvað sem kaffjósamúsík, meira og meira harmoníka notuð við jarðarfarir. Þannig að hún á bara mjög víð og í popmúsík með sér líka, talsvert notuð. Þannig að hún á bara allstaðar við, myndi ég segja. Og menni hafa verið uppgötvað svona aðeins seinni árin að þetta sé hljóðfæri sem að nota miklu meira heldur bara gömludansan. Gömludansan einn þátturinn en alls ekki svo eini á landsvæði sko. Ég hef búin að selja harmoníkur mörg ár bara svona sem aukajobb sko og áhugamál má segja sko. Þetta gengur ágætlega, myndi ég segja. Nýja harmoníkur eru minna keyptar en var vegna þess að það til svo mikið af nýjum orði í landinu. Góðum harmoníkum sem að ganga bara milli manna því að svo deyr einhver hópur sem notar þetta. Þetta harmoníka endist sko mannsaldur hér í bíl sko. Hún ekki dónin til 3 ára eða svoleiðis sko. Nei, þú getur keypt harmoníku og átt hann bara í næstu 50 ári sko. Þannig að það til mikið af góðum harmoníkum en ég að selja bæði nýtt og notað sko og umboðssölu og svoleiðis. Mér finnst harmoníkan ótrúlega heillandi hljóðfæri og það svo æðislegt einhvern veginn hvernig maður getur myndað tóninn og þetta setja allar tilfinningar í tóninn með því að teygja hann og beygja hann einhvern veginn. En það þetta í rauninu svona blásturshljóðfæri á sama tíma og þetta hljómborðið, þannig að mér finnst það mjög heillandi hluti. En ég byrjaði líka að spila þegar ég var 8 ára og það var af því að voru svo margir harmoníkunemendur í tónlistarskólanum á Húsavík og bara mikið harmoníkulíf þar. Ég var í tónlistarnámi í tónlistarháskólanum í Oslo og svo í Freiburg í Þýskalandi og kláraði þar fyrir 2 árum og ég búin að vera að lifa sem frílans tónlistarmaður síðan með harmoníkuna og ferðast rosa mikið og eiginlega út allt, spila mjög mikið í Noregi og svo spila ég líka mikið hér. Þannig að það mjög gaman að prófa það og alls konar ævintýri og hafa upplifað margt.
Mér finnst svo gaman að spila alls konar tónlist og mér þykir rosalega vænt danstónlistina og svona skemmtanagildistónlistina í kringum harmonikuna. Svo ég heyrði svo mikið þegar ég var að alast upp heima, var svo mikið að fara á þar sem harmonikufélagi var að hittast og svona. En svo þetta þá finnst mér, ég hlakka til þegar ég byrja að kenna aftur og svona aðeins minnka ferðalögin og byrja að kenna krökkum og þá finnst mér svo gaman að bæði að þau læri hefðina og alla þá tónlistina á sama tíma að þau læri klassíska og þetta svona, þannig að þetta verði sem víðast repertoár sem þau læra og þá held ég að það verði nýliðun með því. Og þá líka verður maður miklu meira alhliða tónlistarmaður ef maður getur spilað alls konar tónlist og kynnst alls konar tónlistarstefnu. Það var ákveðið að fyrir harmoníkuundir Reykjavík tæki að sér að halda landsmót en á skiljanlegum ástæðum það ekki hægt í Reykjavík að halda svona. Þetta þarf að vera helst allt við hendina og hér í Stykkishólmi allt við hendina. Hér tjaldsvæðið, íþróttahúsið, sundlaugin, Bónus og Ríkið. Það svolítið merkilegt sko. Þetta fyrirbæri búið að vera til líklega en 80 ár á Norðurlöndunum, svona harmoníkufélög. Þetta eru svona sértrúarsöfnuðir, mjög skemmtilegir reyndar og ég veit ekki til þess að sér til neitt unnendafélagi kringum fiðlur eða trommur eða saxofón eða neitt svoleiðis en harmoníkan, hún alveg sér á parti. Þetta fyrst og fremst fólk sem hefur gaman af að skemmta sér með harmoníku og þar eru bæði inni spilarar, þeirra fólk, aðstandendur, makar, börn þess vegna og síðan hópur af fólki sem kemur til að dansa og hefur gaman af að dansa sem því miður allt og lítið en þetta eru svona eiginlega einu dansskemmtanirnar sem fólki boðið upp á í dag. Það eru þessi harmoníkumót og það dansað kannski 2-3 kvöld á helgi. Það er bara gaman að hvað fólk ánægt að hafa komið hérna í Stykkishólm. Þessi staðurinn hefur tekið ákaflega vel á móti okkur, skemmtilegt tjaldsvæðin hérna og bara notalegt þel íbúana gagnvart okkur. Þeir taka okkur alveg fagnandi sem hópi af þessu sértrúarsöfnuði. Þeir taka okkur bara fagnandi, hólmarar. Og það mjög gaman að vinna með þeim, virkilega gaman að vinna með þeim.